Tere õhtust! Käes on reede 11. august. TV3 eetris on Tallinna uudised. Tänased pealinna teemad on kohe teie ees. Vanakalamaja tänavast ootab pärast remonti saada linna üks esinduspromenaade. Loomulikult ainult ilusamaks. Tublid, tublid. Aitäh! Rattavargad on võtnud uue suuna. Aina rohkem lähevad loosi elektritõuksid ja elektrirattad. No, iga hommik üles ärkad, siis sotsiaalmeedia kubiseb varastatud rataste piltidest. Ja nüüd lugude juurde ning alustame ei millegi muuga kui ikka teetöödega. Seekord aga räägime Vana Kalamaja tänavast, millest tõotab valmimise järel tulla üks linna esinduslikumaid. Käisime oma silmaga vaatamas, mis on juba valmis ja mis veel tegemata. Vana Kalamaja tänava ehitustööd on tänaseks kestnud pea aasta aega ning lõpp juba terendab. Väga suured muutused on toimunud ka siin Balti jaama taganägudega ise näha võite. Näiteks varsti hakatakse siia istutama haljastust ning milline see kõik ükskord kui valmis on välja hakkab nägema, see selgub juba vähem kui kuu aja pärast. Ümber ehitatud tänaval jääb jalakäijatele ja jalgratturitele autodega võrreldes rohkem ruumi ning tänavaruum saab uue ilme kaasaegse tänavamööbli haljastuse ja väljakute näol. Elanikud tunduvad igatahes juba praegu tulemusega rahul olevat. Loomulikult ainult ilusamaks. Tublid, tublid. Aitäh! No, kenam ja kaunim ja mugavam ka kindlasti. Ootan põnevusega. Kõik on väga positiivne. Peamine, et saaksid kõik liikuda kiiresti ja ohutult. Üheks märkimisväärseks muudatuseks on muidugi see, et Vana Kalamaja tänav saab üle jaama platsi ühendatud vanalinnaga. Siin Balti jaamas on nüüd ka mitu uut ülekäigu rada. Enam ei pea vanalinna jõudmiseks ilmtingimata maa-alust tunnelit läbima. Vanalinnas tulles on kohe otse, saab üle tee. Ja sealtpoolt on ka võimalus, kes tulevad seal maha, nii et sobib. Kogu see objekt on olnud, ütleme, selle aastase perioodis väga, väga pingeline, et rekonstrueerida linnaruumis üks tänav arvestavaseks kaasaegse põhimõtteideks. Et suuremad tööd ongi ennekõike maalustad tööd, mis on ajamahukad. Seoses Vana Kalamaja ja Soo tänava ristmikul toimuvate ehitustöödega on veel kuni 13. augustini ristmik liiklusele suletud. Tegelikult ma ei tohiks seda öelda, aga kui juba praegu minna mööda seda tänavat jalutama, võib juba aimu saada, kuidas tänav hakkab välja nägema. Suur osa katenditest on juba seal peal, haljastust juba osaliselt istutatakse. Muutuse läbinud piirkond algab Nunne tänava Toompuieste poolsest otsast ja lõpeb Suur Patarei tänavaga ning kulgeb valdavalt mööda Vana Kalamaja tänavat. Siin Kotsepuu tänaval on ka tööd täies hoos ning mina isiklikult muide sattusin siia viimati eelmisel aastal ning ma pean ütlema, et siin on kõik ikka väga palju muutunud. Ma kujutan ainult ette, kui ilus siin hakkab olema, kui kõik saab valmis. Loodetavasti saab siis õige pea Vana Kalamaja tänaval ka jalgrattaga ringi murada, juhul kui see pole vahepeal suve jooksul kaotsi läinud. Nimelt on Tallinnast ja Harjumaalt tänavu varastatud jalgrattaid poole rohkem kui mullu. Kui eelmise aasta esimesel poolel registreeriti Tallinnas 195 jalgrattavargust, siis tänavu on jalgrattaid Tallinnas pihta pandud juba 403. No, iga hommik üles ärkad, siis sotsiaalmeedia kubiseb varastatud rataste piltidest, et eelmistel aastatel see ei ole olnud sedasi päris. Rattavarguste sedavõrd suur kasv ehk üle 2/3 rohkem vargusi läheb ilmselt nii vaesemate olude kui uute sõiduvahendite tuleku arvele. Ka Joosep Nilk ise on puutunud vargusega kokku. Mul varastati kino sõprus kõrvalt, kui ma läksin kinno. Läksid sõbraga kinno. See ratas võeti lihtsalt niimoodi, et kaks ratast tõid ühe lukuga kinni. Lukk lõigati läbi, üks ratas ei alles ja minu oma siis viidi minema. Mis siis tekitas sellise suure varguste tõusu? Kui trendi hinnata, siis võib-olla täna julgekski öelda, et selliste tavarataste vargus on jäänud võib-olla samale tasemele, kus ta kogu aeg on olnud, aga tooni annavad just nimelt elektritõukside ja elektrirataste vargused. Rattad jõuavad enamasti pandimajja. Viiest varastatud rattast ühe saab politsei kätte just pandimajast. Saja eluksel on midagi oled ära õppinud, et mis inimestega tegu on. Ma ei tahaks nüüd solvata, ikkagi, kui narkomaanid või keegi sisse tuleb, see ikkagi näed nende käitumist ja suhtumist. Ja,
ja kui esitad ka mõning küsimus nendele, kus ta nagu selle saanud on või kus ta selle nagu ostnud on ja hakkab kokutama, siis on nagu väga lihtne aru saada, et asi on saadud ebaseaduslikul teel. Pandimaja saadab ukselt tagasi 2-3 inimest nädalas, kes oma ratta omandust ei suuda tõestada. Sest pandimaja kannab ise kahju, kui ratas osutub varastatuks ja politsei selle konfiskeerib. Mida teeb inimene, kui tal jalgratas varastatakse? Loomulikult paneb sotsiaalmeediasse kuulutuse üles, aga mõni ei pelga ka posti külge, et seda panna. Tuleb panna mingi endale teada märk rattale külge. Kas graveerida oma nimi või midagi muud raami sisse. Teha rattast pilt ja hoida alles ostudokumentid või ostumüügi leping. Kui parkite ratta avaliku kohta, jälgige, et see jääks vähemalt kaamera vaate välja. Birgitta festival kestab veel viimaseid päevi. Täna ja homme saab festivalil näha ning kuulda maailma tipphelilooja Sir James McMillani Kommer ooperit Halastus. Helilooja, kes ka teost siin dirigeerib, ütles, et Eesti lavastaja Lembit Petersoni interpreteering meeldib talle endale kõikidest senistest selle ooperi lavastustest kõige rohkem. Birgittal ettekandele tuleb ühe tänapäeva tuntuima helilooja Sir James McMillani halastus põhine Vanatestamendi piibli lool, kus kolm rändurit külastavad elatanud Abrahami ja Saarat ning toovad neile sõnumi uue elu imest. Ning sama külaskäiguga edastavad ka teate Jumala plaanist hävitada Soodom ja Gomorra. Piiblist lugedes ei mulle, et minnaks hävitama kahte linna koos kõikide inimestega, et minnaks inimese hävitama, aga sinu aksendi vahe on väga oluline, et hävitama minnaks hävitatakse kurjus. Ja mida vähem on meis kurjust, seda vähem me hävime. Halastus seisnebki selles, et esiteks halastatakse Abrahamile Saarale, kes vanas eas Jumala tahtel toovad üle ilmale uue elu. Ja halastus seisneb ka selles, et Abraham ja Saara, kes hakkavad paluma halastust inimestele, kes on nagu hukku ohus. Helilooja McMillanil, kes siin ka orkestrit dirigeerib, oli konkreetne põhjus, miks ta just selle stseeni ooperi sündmustikuks valis. There is goodness and there is indeed violence associated with these three visitors, which makes the story full of a dramatic potential. It's got good, it's got evil, it's got mystery and threat. All the ingredients that I think an opera composer would want to look for. Birgittale on Sir James McMillanit siin võõrustada suur au, ent dirigent ise hindab siin töötamise võimalust ning koostööd Lembit Petersoniga kõrgelt. This production, I think, is one of the most beautiful productions that I've ever seen. And Lembit, who comes from this part of the world, has made something really wonderful about it. And I think Lembit's reading of the story, his direction and production, gets right into the mysterious, numinous, sacred element in the story. Lavastaja Lembit Peterson on kammerooperist ise lummatud. Ma pole nii huvitavat ooperit kunagi kuulnud enne. Ja see, kuidas ta on komponeeritud, kuidas lauljad seda kannavad, seda sõnumit. See on seletamatu, see juhtub täitsa minu jaoks igas proovis juhtub selline imeline äratundmine. Ja? Et see, kuidas ta muusika puudutab nii meie füüsilisi maiseid, inimlikke reaalsusi kui ka ülemaiseid, et kuidas ta seda teeb, see jääb ka seletamatuks. Paraku on teatrumis täna ja homme ettekandele tulev kammerooper Halastus välja müüdud. Ent Peterson loodab väga, et ooperit esitatakse siin veel ning kõigil, kel nüüd selle etenduse vastu suur huvi tekis, saavad selle kogemiseks veel võimaluse. Kadrioru pargi luige tiigi peenar pälvis hiljuti konkursil The Baltic International Flowerbed Festival rahvusvahelise žüriilt parima disainiga peenra tiitli. Sega istutusega luigetiigi peenar sai auhinnaga loomingulisuse ja innovatiivsete lahenduste kategoorias. Parima hoolduse preemia läks peenrale nimega Harmonikum, mis asub tornide väljakul. Samuti võitis see peenar publiku auhinna ning ka Tallinna peaauhinna. Konkursil The Baltic International Flowerbed Festival võistlesid oma vahel kolme Balti riigi pealinna Vilniuse, Riia ja Tallinna linna peenrad. Nüüd aga stuudiosse tagasi ja siit tuleb lugu kõikidele kassisõpradele. Saabunud on kassipoegade tipphooaeg ning see tähendab, et varjupaigad on väikestest karvakeradest lookas. Kodu ootavaid kasse on aga rohkem kui kodupakkujaid.
Kassipoegade hooaeg on praegu täies hoos ja näiteks siin Tallinna loomade varjupaigas on praegu üle 30 kassipoja. Lähmegi ja piilume, vaatame, kes need väiksed tegelased on. Sinu süles on praegu siin selline mänguhimuline Tarzan, et kuidas Tarzan teieni jõudis? Tarzan on samamoodi üks leidlaps tänavalt, et tuligi täitsa üksinda. Et ei tea siis, kas oli võibolla teiste pesakonna kaasastega kas midagi juhtunud või kuidagi moodi ta oli üksinda jäänud ja sattus meile varjupaika. Kosus siin natukene ja nüüd on siis valmis uude koju minema. Üle Eesti tahavad uude koju minna tuhanded kassipojad. Varjupaikade MTÜs on neid hetkel kokku veidi üle 200. Ja kõige rohkem on neid kassipojagi ikkagi Lõuna-Eestis Viljandimaal, eks ju? Ja just, et see on paraku niimoodi endiselt, et maapiirkondades on nende kassidega see probleem suurem. Ja tegelikult ütlekski, et Tallinnas on nüüd viimastel aastatel asi läinud paremaks. Minu juures istuvad siin praegu siis Cats Help MTÜ kassipojakesed ja kokku on Cats Helpis uue koduootel üle 300 kassipoja lausa. Meil on üldse ka kasse kokku on 600 ringis ja pluss siis kassitoas veel 70. Et praegu kassipoja hooaeg käib täiel rinnal ja ilmselt võibolla sügisel tuleb lõpp. Ja te ise pakute ka praegu kolmele kassipojale hoiukodu, et kui kauaks ajaks ja kuidas see hoiukodu pakkumine siis kassipojagadele täpsemalt käib, et mis kohustusi see siis paneb õlule? Mul on jah, endal on kolm sellist hästi vahvat kassipoega, et on kaks mustvalget ja üks siis triibuline. Ja hoiukoduks on hästi lihtne hakata, et... Nagu seal näha, siis toimetavad. Ja kogu aeg toimetavad, et kergeid asju ei tohi kuskil jätta. No kas enamus kordadel juhtub ka nii, et kui juba hoiukodu hakatakse pakkuma, et siis armutakse sellesse kassi nii ära, et enam ei tahagi ära anda? Oo ja, ma ise olen ka ehtne näide selle puhul, et mul on endal ka, on juba mitu kätselbi kassi, et mul on üks tore fluffi, üheaastane hallivalge kirju ja siis on üks siiem mochi, kes on jäänud mulle samuti. Kodu ootavaid kassi on rohkem kui kodupakkujaid. Seega kui tahate endale kassipoega võtta, siis võiksite ta võtta just varjupaigast. Peatume nüüd pikemalt ilmal. Selgub, et nädala vahetus ja uue algus toovad meile veel viimast korda sovesoojuse tagasi. Kui pikaks ajaks meile suve on veel antud, saame kohe näha. Lõuna-Rootsi kohal pöörlev madalrõhkkond saadab üle Läänemere jahedamat õhku ja sademeid. Nädala lõpp toob meile lõuna poolt soojema õhumassi. Rannariided võib jälle välja otsida ning päikesest ja veest mõnu tunda. Uue nädala alguses 20-25 graadini. Päris soe õhumass võiks meile siis tulla korraks kolmapäeval. Kahjuks neljapäeval see juba lahkub, et praegult on siis mudelid andmas kolmapäevaks siin päevaseid maksimume 27-28 graadi. Keskkonnaagentuuri ilmateenistus siin Mustamäel annab meile täpse ilmapildi. Ja siin on nüüd näha, mida lubab Euroopa ilmateenistus ja siin kõrval ameeriklaste prognoos. Ameeriklaste mudelid on sooja ja päikese suhtes heldemad. Euroopa ilmateenistus lubab samuti ilusaid ilmu, ent soojakraadid jäävad 25 graadi ringi. Põllumeestelegi on sünoptikul häid uudiseid, kuivad ilmad tuleb söödavarumisel nüüd ära kasutada. Harjumaal on see ilm valdavalt siis alates laupäevast ilus ja päikesepaisteline ning vihma ootame siis sellist tihedamat vihma siis vast alles neljapäeval siia. Lõunanaabrite ilmateenistus lubab Lätisse nädala vahetuseks selle suve soojarekordite purunemist. Meie ilmateenistuse kinnitusel see soojus meieni ei pruugi jõuda. Soe õhumass, mis siis on Kesk-Euroopast siia Eesti poole teel, tuleb valdavalt sellise edela-lääne vooluga ja libiseb rohkem üle siis üle Poola, Leedu ja no kui lätlastel läheb hästi, siis saab ka nende lõunanurk veel seda sooja. Eelmise aasta augusti kuumalainet kordumas pole. Nädalavahetusel ja uue algul tuleb sünoptik Silve Krabi Kaivu sõnul võtta kõik, mis võtta on. Augusti lõpp toob esimesed öökülmad. Ööl vastu homset on selge või vähese pilvisusega sajuta ilm. Ööhakul puhub nõrk muutliku suunaga tuul, pärast keskööd läänekaare tuul 2-7 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 9-11 graadi. Laupäeva päeval on vähese ja vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Puhub valdavalt lääne tuul 2-6 meetrit sekundis ja sooja on 19-21 graadi. Pühapäeva öösel on enamasti selge ja kuiv ilm ja sooja on 10-13 graadi.
Pühapäeval on vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Puhub põhjakaare tuul 2-5 meetrit sekundis ja sooja tuleb 21-23 kraadi. Esmaspäeva öösel on vahelduva pilvisusega sajuta ilm ja soojakraadid jäävad 12 ja 14 vahele. Esmaspäeval on vahelduva pilvisusega ilm, pärast lõunal võib sadada hoovihma. Puhub edela ja lääne tuul 4-9 meetrit sekundis ja õhutemperatuur on 21-23 kraadi. Sellised olid tänased uudised, aga enne lõppu on ehk paslik veel meelde tuletada, et kel vaja nädalavahetusel öösel linnast liigelda, siis ringi sõidavad ööbussid. Muuseas on linn otsustanud ööbusside projekti pikendada oktoobri lõpuni. Soovin teile ilusat nädalavahetust!